Abon chauva, amet jin cheu cha chai uva jam uva dia na. Tua chu, nang chu second na hi ni chu na. Kei second na. Ale, first pa jong chu na. First pa chu la. First pa jong chu. Hi khat. Pathen lungsetna a first a bang chu Kulen na. Lelen chu. Tol chu na. Ama chu kiang kap kha uva na. Akoma ES pa to ya ES pa chu kiang kap kha uva na. Pastor Lulun chu le lu chu thi be ya ya na. Ale Pastor Pau to. Pastor Pau to, kei to, kapu president to, Reverend Hekai chu kyo gari khat kiu chu. Kapu pa jong chu. Akap kha uva na, kapu pa be ya na, pet na chu na. Achi phat kapu chu, kapu be ya, akhat na Pastor pa, Reverend Hekai chu Pathen lungsetna kun mana na, imacha tilou na ama chu. Mo chu sunga hung dih lou uva chu na. Amo chu hung kum lha dih lou uva chu. Kolbang chunga pat na lingbol a kona ikhet uva na. Nang chun namu man am? Kamu man lou chu, ila goju bahsah jong chu meipum chang chu. Goju bahsah jong general ho gari jong chu na la lang boi na. Ale, akap chai chai uva chu jam mang. Nang chu gari a kona na thop kha man lou na. Kei jong chom lha lou chu. Na kun den na. Chu kapu, kakun lou chu kei chu. Kapu chu na. Kapu jong chu kahu a na. Kapu, hoilai ham tia le, kapu chu thisan lumset in kong. Kakihet uva lou, kakhut pa ho, kadah ho, kapa chu na. Kahung kivet na hile. Kan kihet na chu, pi vang a chu kapu chu. Kadalhah lou thei kati a na. Adang ho chu jam sau sau a na. Kapu chu kaumpi jeng a hi bon na Pathen lungsetna khat ho chu jam pai pai uva na. Hung tadoh na hung le vang. Ale, chai doh amaho chu hung kum lha lou, akap lingbol a kona chu kap ma kap chai chai chu jam uva ta chu na. Jam jeng. A target nu chu umdan khat chu ani ni a chu na kap chin tu jeng u chu na. Kap chin tu chu. Achung lang seh seh a bou pang uve chu. Achuti na chu. Keiho chu. Akot kom langa um ho chu. Ani akha. Akha kiti le lu kha u na. Ani nga to chu kapu hi a na. Kapa lun, ti dan kit lang. Keiho chu kanu kha jep si uva chu. Kapa lun chu. Yes, pa jong chu kiang kap kha kit uva na. Kapa lun chu nunga to uve chu hi vang a chu kapa lun chu. To gari chu na, to chu na ta jeng ta chu na ta a, to chu nai khat jeng ta chu kata ta lou. Kata man lou chu kei chu. An khet khet na ga, gari um hi. Bolero ni chu bonnet kha le thi a ta chu. Chama na. Chama di chun thi jeng. Tol lou na tol ki, chi be amo lou chu kang ho jong khet che chu. Bolero mi khat hin a kang doi hi di na. Enge, IPO le ta chu Assam Rifle hospital a na um u chu na. Enge, hung dam se bo na. Ai chu operation di ho pe se bam na nga chu. Operation ding hi tam tho ka kikap ho hi. Tua hi first aid tabang ei bolpi uva na. Ei chun sau sau a. Okay, okay. Enge, hung dam se o. Tao nan kan kop. Ole, ole.